pessoa, acho que nunca era, mi é, uma pessoa super ativa, mãe, super mãe, ta brinca com minha filha, fazer suas atividades, ta jogava bola. Quando que meu é aquela pessoa ta começa a conduzir, já não é caro que se baba alinhado, começa a fazer alerta, depois teve excesso de velocidade, de lá que não vem cá papai aquele acidente. Quando que um carro tá da volta, senti logo, mas não está bem, não tinha que bem espanque na chão. Então quando espanque, minha costa bate naquele fio de porta. Aquele dor foi tanto que me grita, um grita foi o nome de minha filha, um para Deus que matamos. A mim nunca me preocupa com aquela, nunca nunca senti minha perna, mas nunca queria saber, nunca sair, só sair de lá com vida, para montar minha filha, cada penso só na minha filha, 4 anos, foi só aquela que foi meu pensamento. Minha, até hoje minha foca que aquela anda, minha foca é vive.